Votre Excellence, Monsieur le Maire, Mesdames et Messieurs, chers invités, c'est un immense honneur pour le lycée de Pirot et pour moi personnellement de vous accueillir aujourd'hui après la signature de la convention collaboration entre l'ambassade de France, la municipalité de Pirot, la compagnie Tigartaes et notre établissement scolaire lors de votre première visite de notre établissement. Il y a là un écho très fort et je veux saluer ces efforts de collaborer, de maintenir, développer et approfondir nos liens de respect, de partenariat et d'amitié. Pour notre établissement scolaire, nos élèves et nos enseignants, saisir cet effort et ce goût de l'effort qu'il faut se lancer pour se former, pour étudier, pour se cultiver et pour tout simplement venir à rencontre les uns les autres. Voilà l'ambition qui nous nourrit depuis presque 140 ans. Cette ambition est grande, belle et généreuse, elle est surtout exigeante. Les résultats de nos élèves les confirment. Au concours du ministère national de l'éducation, ils gagnent les premières places dans les différentes disciplines. Ils passent avec succès le DELF scolaire de niveau A2 à B2 après le bac, 98% font les études supérieures. Il y a des élèves de section bilan qui font déjà ou vont bientôt faire les études en France. Donc 80 dans la section bilan depuis 2012, le rapport est énormément. Cela leur permet de connaître d'autres cultures, de souvenir. Огромна част за гимназия от Пирото и за мен лично данас, що на дан подписивания уговор о сарадни измеѓу амбасаде Француске, града Пирота, компанија Tiger Tires и наше школе, могу да вам пожелим добродошлицу. И тај чин од великог и далекосежног значаја, така да желим да поздравим ту желју за сарадни, то настојање да се одржавају, развијају и продублују наши односи поштовања, партнерства и пријателства. Ученици и наставници наше гимназије, водени управо тим настојањем и том привржености труду, стреме учењу, образованости, лепим манирима, како би, једноставно речено, кренули у сусрет једни други. Та амбиција нас вуче напред већ скоро 140 година. Она је велика, лепа и племенита, али захтева пуно од нас. Резултати наших ученика то потврђују. На такмичењима које организује Министарство просвете осваају прва места у различитим дисциплинама. Са успехом положу школски дел од нивоа А2 до Б2. Nakon položenog maturskog ispita, 98% njih upiše željene studije. Imamo učenike dvojezičnog odeljenja koji već studiraju ili će uskoro studirati u Francuskoj. To ne znači da smo sve postigli i da ne treba da se i dalje razvijamo u procesu učenja. Činjenica da od naša 432 učenika oko 300 uči francuski, a od toga od 2012. 80 njih u dvojezičnoj nastavi donosi mnogo. To im omogućava da upoznaju druge kulture, da budu otvoreni za druge ljude i konačno da se i sami obogate kao ličnosti i bolje pripreme da deluju i razvijaju se u svetu kojim se otvara.